Te cal wee na bok ni kä Dɔmɔ Payam kä Ulaŋ County. Kä ɛ pan kɛ pan a jɛ cɛ nɛn te bul mi di̱i̱t mi duɔthkɛ ɛ ci mal ben nööŋ kɛ governor nan cɔɔr rɔɔdɛ ɛ Dola, Governor Dola. Ɛnɛ yɛ ku guic inɛ nɛ ala kam ni thok gɛ nɛ nɛ. Ari kɔn nuɔri ɣöö dee i̱ moc mi ca min te di mɛ mi deri päl ni riɛkdu ruëëc. Riɛkdu mi deri pa̱r wëë kɛ mi yac ka̱m ji̱n te bi cam. Karɛ yɛn mi te nɛy kä social media ɛ nhɔk nɛy ni ruac. Kä män ni nhɔk ruac kä dee na yuk kueth. Nɛy rin kueth kɛ na ko̱ mi kueth na guɛy kɛ nyinu ba nyin ku wä dɔl na. Kä dee na yuk kueth män ni nhɔk wä bä ruac kä media mi ci nɛy lär yɛ thuɔ̱k. Dee na kueth dee nyin kä dee la dee video ni la kua share dee kä dɔl. Ɛnɛ ɛ yɛn i̱ ci nɛy lär thuɔ̱k. Te cäät mi ci nöŋ kɔn ci wee gaari thɔl duëël, thɔl duëël. Gaari bey ɛlɔ̱ŋ gɔaa ni thɔl raar. Cia iliŋ in cäät ɛmɔnä kɛ yɛn ɛ lot ɛn ŋu. Thɔl duëël mi cɛ ben ni ji̱ thɔl duëël ɛn jɛn ɣöö gua̱a̱n deri ta̱a̱n rɔ. Ɛn täpku ɣöö tɔ̱ inikä ɣöö thaam mi tëëdi mi deri lät ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r ŋäcɛ jɛ. Kä thɔl raar deri wä dom, deri wä rom ni yɛrɛ juaacni deri dun kuɛ dun na ram ɔ dee ku dhɔŋ kä dee dhɔŋ kä. Cɛ bek kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ go̱r ɣöö dee mat lät duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛl ɛn thɔɔr raar. Lakin kä thɔɔl duëël bɛ kä ji̱ go̱r nɛ ɣöö bɛ lät duɔ̱ɔ̱r. Ɛn thɔɔl duëël kɛ nɛn dämani kɔn. Muɔ̱cnɛ nä jiök kɔn kɛɛl kɛ nɛ kɔn nɛnɛ ɛ kɔn ɛ kɔn. Kä ba bi guic ni ji̱ ba i̱ mɛr. Ɛ kɔn nya̱a̱ ni rɔ̱dun kɛɛl nɛ. Kä kɛ tin ba i̱ bi nä ɛ mal mi te di mi nak na kä bia wee ɛ mal. Kä bia wee ɛ kɔn ba i̱ nä raan bɛ i̱ nyɔɔk ji̱ ɛ kɔn kä näk ji̱. Kä nɔ bɛ i̱ bi jiök ɛ kɔn ɔ. Wee wä lät ni täp kɛ bɛ bi guic ni ji̱ ɛ gua̱a̱ŋ. Ŋa̱diɛn mi bɛ ji̱ kɛ bi nyɔk näk ɛ nyɔk. Kiɛ ŋam yi duɔth mi bɛ bi nyɔk näk ɛ nyɔk. Kä ji̱ mɛn bi jiök ɛ kɔn. Ɛn lia̱a̱ mɔ bia pa̱r wee since 20 ni kɛ 2013. Ɛmäni täämɛ mi cia inɛ ŋäc ɣöö thi̱n ɛ ti la̱r kɔn thuɔ̱ɔ̱ mi wi̱can mi bath ɛn nɛmɛ. Banɛ bi ri̱t ɛ ko̱r position ni cia cär. Wa ram mi te gat mi tɔɔt mi te ni rɛy cieŋ, ŋa̱t mi te ni rɛy cieŋ, wur mi di̱i̱n te ni luaadɛ wa waŋ duel bia i̱ bɛ riet ɛ ko̱r position ni. Ba i̱ bi mɛr raan kɛ mi cam in te di. Bi in dee car kɛ in car in gɔaa in te min te wi̱i̱du. Min näk ji̱n ciaŋ bi pär wi̱i̱. Kä bɛ kä mɛ ji̱ ji̱n ɔ ko bɛ i̱ bi näk bä nyɔ ko mɛr ni ji̱. Pan a jɛ ɛ pan. Tɛkɛ ja̱ŋ mi cɛ kul posted. Jɛn ca yiɛn kä Freedom Hall nan gua̱n an la wa luk gɛr mɛ cär kul wä luthin. Ca yiɛn ŋa̱ckɛ ni ɣöö ɛ ram kɛɛl kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ca yiɛn nɛ rɛy Freedom Hall nan ca naŋ gua kä national security yian jɛnɛ. Ca ku jiön nɛ ko ya ku ji̱ ciɛ ja̱ŋ, ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ ja̱ŋ. Mi ya ku ji̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ ja̱ŋ. A ji̱ ɣɔɔ kä ji̱n bi yio̱o̱dɛ 300,000 SSP bi yɔr piny. Kɛ bi tekɛ kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k rɛy duel yieenä. Mëë cɛ bi raar cɛ bi lat nɔ cɛ wee kaar ŋän. Ca ŋä yiɛn ŋa̱ckɛ ni ɣöö ŋä ram kɛɛl kä nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ bi lat nɛ lɛpdɛ cɛ gɔ̱r. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ɔ ji̱ nuäär wee wä dɔ̱ŋ ɔ ji̱ nuäär ji̱n bona fide nuäär kɛ ɣöö nuäär ti diɛl cɔal kɛ bona fide nuäär kɛ ji̱ nuäär dɔ̱ŋ ɔ tin kuɛ na ku ɛ kumɛ ɛ kumɛ. Kuɛ i̱ guiy. Yɛn kä ji̱ ɣöö la lät nɛ jɛ yɛ. Ti kä jɔw mi cɔal ɛ nuäär. Wädɛ mɛ cɔal ɛ nuäärɛ ca label ɛ kɛn. Ɛ adu. Canɛ jɛ ŋäc. Ɛn wäd mi cɔal ɛ nuäär cɔal ji̱ nuäär mi ruac kɛ ɣöö mal mi gɔaa. Ci na pek thi̱n. Walay cäŋ ku la ŋu mi yɛn ɛ ŋu pek kɛ ɣöö ɛ nuäär ram ɔ ɛ kaar mi cɔal ɛ nuäär. Nuäär, nuäär, nuäär. Cɔal ji̱ nä nuäär, nuäär. Bä kɛ ji̱. Banɛ jɛ rier, banɛ jɛ rier, banɛ jɛ rier. Kɛ kui̱ ŋɔaanidan. Banɛ jɛ rier, banɛ jɛ rier. Kɛ buɔth. Ɛn buɔth mi dee jaku ɣöö nɛ. Bi mi näk ji̱ bi pa̱r wee. Kä bɛ i̱ bɛ nyɔk näk ɛ nyɔk. Ka̱rɛ i̱ buɔth mi tëëdi ka̱rɛ. Ɛn buɔth mɛ moc kɛ ji̱ yiëë ko yan ɛ yiër in ɛ rɛc ti kɔn ɛn ti di. Ba moc leŋ ko la cum nɛy, la cum nɛy mɛ lap nɛy dee dhɔli. Bi luɛk comni lam mi kual cɔl luɛk comni kɛ thuk kɔn diaal. Bi thuk gɔɔnɛ du bi moc luɛk com. Bi yu kuën diɛɛrɛ. Bi ri̱i̱ wi̱c ben ni jɛn bi wee ɛ mi̱eth ɛnɛ. Bi ri̱i̱ wi̱c ben bi wee mi̱eth bi rop. Bi yuth nä jɛ wi̱i̱ yuth ci. Bi dun bi gɔɔnɛ du bi yuth caba du cɔl nɛy kɛ caba ninɛ. Ɛnɛ ci ri yɛ käp ɛnɔ cɛ yɛr nɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in te di mɛ. Ba i̱ moc yio̱w in te di mɛ kä cuɔm kɛ nɛ ji̱, cuɔm kɛ nɛ ji̱. Cɛ ri yɛn nɛ kanɛ yɛn nɛ rɛc in te di rɛc te cuɔm kɛ. Ba i̱ moc jɛ mɛn mi̱eth kä mi̱eth jɛ mɛn ca jɔk ɛ yieen dep. Ba i̱ yuth ba i̱ bi na. Ci jɛ ni lar kɛ mɛ. Bi na ben ji̱ ɛ mal, ɛ mal, ɛ mal, kuänɛn, kuänɛn, ɛ mal, mɔc ji̱ kuän. Ar kanɛ yɛn nɛ rɛc gaari. Dee kɛ rɛc te cuɔm kɛ ɛŋu te di. Nuɔ̱ɔ̱ri can la rɛc. Mi den ni bur ɛn duth mëë cä nɛn ni bul kaam ni wi̱cä nɛ. Nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan. Mäni ri̱c ji̱ ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ti wee ci gɔ̱a̱r bä nɛɛnä. Ɣä mal, ɣä mal. Ma mal ma gui̱ni jɛ jɛ. Dee gui̱ni jɛ waŋ mi dee dilä mi dee lɔc ju tɛth. Gui̱ni jɛ jɛ bɛ wä penikä. Nɛnɛ kä wa mal na ti ni waŋ kɛnɛ. Ŋäcni jɛ ɛn ɣöö tɛ ja̱ŋ mi ca yiɛn ca ŋa̱cni ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ bi raar ca kul wä ji̱ ɣöö yiëë nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Ca yo̱o̱ pälikä. Thil mi cɛ la̱r ŋa̱ckɛ ni kɛ ɣöö kɛn guɛykɛ ni ji̱ ji̱n truk mi ca i̱ guiy kɛn cɛr mi dee la truk kä nuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ go̱o̱rɛ kɛn. Ɛn ɣöö yiɛn mɔ yian kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ca yiɛn ni kɛ yian ni yiɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Guɛykɛ ji̱ ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱r mi truk ca i̱ go̱o̱r. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi te ŋi̱th ca i̱ go̱o̱r. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi pɛl ca i̱ go̱o̱r. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi te na ca i̱ go̱o̱r. Canɛ ji̱ ŋäc inɔ.